29 मिनट. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबियिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. अदे 29 मिनट में सिलसिलागे 21 प्रोग्राम एम्मेहा बेफुन्ना मरहबा दनमा अलमेंगे मी प्रोग्राम की जमीयत सलफ गे रेडियो सलफ के फरान तैयार को प्रोग्राम है अलमन कोम्मे बुददु है गिरे दिहा गड़ी तिरी हूं दिहा गड़ी फांसास नुए कमी प्रोग्राम कुरिया गेंदनी अदे कोम्मेरे को समा खास मौदे अलमन खंडाला कुरे गेंदा मी प्रोग्राम गेमरे गे मौदू की शबाब अदे जुआन अदे अलमन को मेरे स्टूडियो का मी नबी शेख हसन मूसा फिक्री शेख प्रोग्राम रमांगेत शलमन गेमरे गे मौदू का में सहमति शबाब بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ميرجع ألون من مي موضوع كي شباب ألون هم مي موضوع بندلهم بسندامه كندني رسول الله صلى الله عليه وسلم के حديث شبابك قبل هرمك मुस्कुले उनके कोरिंग जुआन का मुझे फ़ायदा योगो तुगा लिबी गन्नाश आदे जुआन उम्र की ऐ जोशों फरिगम वा उम्र जुआन उम्र की दिमागे गयागा एम्मे वारुजे कंकं होदा बाला देने का दुनिया लोहलुवी मिस्तकों उले नोले को बाला तजुर्बा करूँगे उम्र जुआन उम्र की दिमागे दिरी उलुं एक मच्चा बिनावा बिंगा एलिगेन दावा वगुत अदे आलोन इसमें मी इशारा करी हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस वलगा फस कमेगे वहाँ का हदीस को रवा फवारुगा ए फस कम की वेस मुलिंग वगुतु के वाक इंगे मारूम के कोरिंग हयातु के फ़ायदा या बलियुम के कोरिंग सेहतु के फ़ायदा या हुस्वगुतु के फ़ायदा मी आवादी ने तुम के कोरिंग नोता बलियुम के कोरिंग दुल्हे का मुझे फ़ायदा है स्वागुतु के वाक मुझे में स्वागुत इशारा कुरावे मुंदायरुगा इंसान के हयात गाना एम मुहिम वागुत की एम मुहिम दुस्वर की एनागे एम बारा जोशा अलोन कुरिंदने ले हिंगागा तुमा बुद्धि फुरियम एगेंगस बादिगवे फुरियम इंसान शरुई तकलीफ ते ने हवाम करे उम्र मी उम्र के जुआन उन अलोन में देंगे मैसेज की को बात अलोन के सुआ अलोन हम मी प्रोग्राम हम मी ओन्ने हम के कोडे रुकोले कुरिंग दिवे राज्य के भाई नूसक मेदो आम को फेंडा भाई मौलू तक मच विस्नाली अलोन हम प्रोग्राम के तरह भाई भाई मौलू ता धन्यवाद सीतंग रहबा एवेनी फिल्म के ट्रेलर मामोलो मी वेने मी का अंगेन दरिफोले लिबिजे ने कियने एवेनी नामे इंगे तो मी वेने मी को फिल्म कोले के दिरिउलन दस्कोफी एवेनी मी को मस्तुआ तक कहती के बाबा का जही जदेंगे हम अमी इंगे तो मी अलोंडु समासा का नोता मजाल वाके की बाया का फुर्सार नोता निवांग तक हदागन तक का वाके नो एवेनी फिल्म का मिवेनी एच्चा का देते अला के यार का फाड़ू क्यों माँ बोलू इंगस मिवेनी का में मियार मिवेनी एच्चे हिंदुस्तान और पाकिस्तान को फराफ नहीं हम राज्य के नांगेगा मशहूर गिना नोस्ता होगा जुआनों ने नमाज करेंगे घन्ना मौलू तेंगे जुआनुन्न अलोन में मी दक्का दे नमून अलोन में एम्बेन्नस फेने ये तो मिहार मी दन्नवा नोस्तंग हुलवादे कम गाने सा मी मौदू ता मी गोतंग होरेंगे ता अलोन में हम इतार अलोन में जुआनुन्न बेनुम वा सवाल के जवाब की यही तो है ए मीवेनी मीहा का एवेनी मीहा का देमियों एकोगा एवेनी कमे कॉफी है किया फा मी दक्कनी एम्मे रंगलो नमूना तो अलोन में के मिया तो के मुत्तम दिमाफा एम्मे बोडो एक वबाय की जुआनु मस्तुआ तकेती का जीफा जुआनु मस्तुआ तकेती के तेरे बदे दाती जुआनु हलाको एगन दाती मसक के तेरे कमा जुआनु दुरु एगन दाती अलोना मियदे सर्वें हेदुमेन नेति मिहिं हमति वेगें जुआनु न कुरिमति वेफावा कंकमा मेदुगा विस्नाली कमुगा विनमेस रेगनुगे वगुत्ता कॉफी मेस्तौगा दंवरा हमें हेदको मियो कुड़ा कुड़ा दिवे राज्यगा अधि खास को मियो तोजेफा माले गवेस रेगनु एत दामे वंदे नुनिदा एत बेके बेहेद कुरे मी हमें गोता जिम्माएं नेति कुरान मसक्कत नेति वजीफाएं लिबुनस
e libin wazifa ya nagabilu ve fatibe bijjehifa hadana no hadana gote negifa kuriyad dan negi fatibe zuwanun taken alone mutame ginavegen dawaga wara ginna alone me baduha me zuwanun nan amaz koggen alone menna ginafaran adu iveni munifui filumuge wa kulivaru kommes mi tanen hulu viwahaka miveni tanegga taaf danden eliwahaka eveni tanegga miveni muudu kulivaru feshiwahaka engos ni alon menna zuwanunna mideve mesete eveni kulivara munifui filuma majala wagutu israf kuruma dengos hayatuge maqsadaki kobakan zuwanunna bunade fenne ingeto zuwan kama medu alon visnala finama alon kori mawdu faramu mi denne fadan mi zuwan umuraki ei hayatu ganne emme muhimu wagutu mi eyang dirasa beenunwa kamedi eko diinuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekama bar aluwamu zuwan kamuge faida yogotuga muskulamuge kurin beenun kurashe hadis kurava miwani emmema war saaf ko sariya ko diinuga zuwan kamuge wahaka zuwanunge wahaka umuruge wahaka wagut diriyulumuge hayatuga wagutuge beenu ifumuge wahaka asa wairuga alonmenge zuwanna ki evs bayen nune alonna me bunweningeta alonmenge zuwanunna ki ane hama koma koli terega lato fato enne me dumi bunwen alonmenge zuwanu me dumi fenegen dani hivvara josha hunnanje bekamga wahenduge emuna ki findi nukere nukule dun tere bayge gotuga ingeto kamfettoru fafa karuga etan haren alafa firihen kudin ves enage aslu firihe wantakamun ekki bawege nukunnatana angen kudinna ki jahiliya zamanuga mi firihenunge hingama jasa den gengolunu jariya takege gotuga nere huriha angen kudin hama kurumunda ta mi fenegenda niwamegen horejjana mai sharui kushe awra niwa kuram beenumwa miha eheri na tawsibuge terega viha swaraka kashfu ko viha swaraka tima kasbi wamundana maheri taraggi hengo zuwanuna alon men mi devene ko message to alon men ebe jehnu ta helan alon ge mirenge mawndo ke ingedo alon men mi hela e bunnyas wes e zuwanu ge program mi detere alon men adu hafin komme sivvare ge wahak wes e komme zuwanu ge program den adu hafin nufosheshe ge zuwanu ge program mi hengos mi alon adada dakka nanna men nunge tama zuwanunna begotum gori tamat program migen evves kamakun zuwanun nan edeve halle zuwanunge suwaltaka jawabe zuwanun dan ali magedek kijjeto inge dannanta wake alon menge mambegen wa islam dinuga huriha kamakan hallen wengiruga mime dinuge abtolun naki zuwanun nan huri mativeri namuna tak ekamaku balame alon menge zuwanek kariga egeteren evves ashab bekaleke nam bunegen ebebe kalun mashhur wefa wani not ebebe kalunge khas hunaraki ko bato hala fina mengena zuwana kun hunna ekamaku kommes karega kommes mi vianu damade hingan ule miya kukurama sekate jenama amuko thakuraru ko kommedoge waka kiyame zuwanu neti visnade me kumi kurama sekate ngalon helnteri helan jehe bhagigatu gas alon menna me dimane youth ema kadimage maana warabodan oluwa dafa bayko hemwema alonge message ki hagigatuga zuwanunge masale ki halle beenu fa masale ke vihinduga e hallo e bote alon mengatu alon ma durashe me balane hallo odu mattaka shami zuwanunge mi lapsaki dengane warang aamu lapse khasako ane siyasi weringe terega sargina beenu kure lapse me zuwanuna ki zuwanuna den abadus kommes kamen kuregen zuwanuna kommes hede nukudegen zuwanuna me kame tividalu hen monifu filumuge kantak gade nu hingigen bodeti heta kuram deni she almen nama habartakun eba ama ivigen ebade fenigen ebade etam million hardu kuram da misalaka hamayekani football tividalu hemi top denta belies etam million ge thamai rajya ekitan konkoltawga ekan gam kurevenge dani hama zuwanunna wahaki den ege turun tividalu hen kommes kuliwaruge ekunya kommes stadium men nuni kommes kuliwaruge terega zuwanu gashali veton bedeni kom abadde sahake ekota alona manzar mi fennani den ane suwalaki minu gote zuwanu kannetto e abadde sahake nuni zuwanunge maaniyaki kuliwara maja
තෝහෙ ඒක මානෙකි zuwanun nebune fiyaden ekke tasawwur wani kuliwara maja muli kommes roe kommes natangi no kommes eka kantak gandage zuwanun nebuni mi wahage tasawwur wani wes hama rangala engeda tivadra zuwanun nebuni malona mayal dana ghafiluka engeda mi huriya kamen yame yaddi sharuy gotum ke ghafiluka eves tanet dore alon men amu bam bunanama dine millate rasul eves ch nengi tibe halatu ka tibe me da zuwanun e zamanu e galon kurin ham ishara kuri fadan eves imma zimman hawal kurumuga umuru dafaun noni zimman hawadu genno bay belen verinna darifulu tangole zuwan umuruga kayamne kuranama ei birakka vefaunne eba jeyadi zuwan kamuge terega tangole fori naga maja kolla mulen ekam geenage zimma ta kenneti enage zimma nagan ena ede haluga hashiganduge jora enage mi biologically vesenage hashigandu ganna badalu taka ekko baligumuge mi umraki sharui taklif tan ena hawal kore umra vainduga e baliguma fas etan hartaken ena mi unani tuttu kujjege gotugo batta fingato balama hinga mi driving license lego misalaka ashara nuata den everest bodu kuramvi mi ingato mi ashara harwaruga enage zuwankamge emme josha foria buddhives emme bodan e tanawaswamum balawoda dirasa kora insana beenumwa umuru mi umuru galona mikudi mihifatan alona mitaga driving license ke waga dekkunima balamaga kæveni kuru shari goton kæveni kuram ves zuwanunna miyati ashara harwar nuwani sena nen hudde kamako ena baliguma fawga biologically kudurati gotun tabi gotun ena gashigandu miri tayyar fekama ege hekkaki te haidu fawa angen kujjen ena terasara aru angen kujjana ma ena ni dema firikamu ge gulun gafina ma balive deba eddan ko fina dinu gotun hudda gotu gana ma ei ena en hori rahmate ekamu haram magun hingumuge ni magennu nalonu nekodenna dakkanu dalonu mitaga komme eggotaka bes mi veni kame mihin otima gohe dennama vore alonu misalege gotuka dannawa danalon kurin bay onde nusaka mihin ali alwala mi dannawadi eveni miyaku darifule libijje firien kujjeke mi veni miyaku alonu menge islam dinu gawri mifada mativeri riveti namuna misalta balamenga mi usama bun zaid radiyallahu anhuma zuwan umuruga rasulullah sallallahu alaihi wasallam duniya du kore vihinduga ekalefan emme fon tayyar kore vi lashkaruge commander ka ingeda rasul sallallahu alaihi wasallam duniya du kore vihinduga islamunge lashkaroti hangurame nukutumuge halatuge lashkaruge is very akan huri teenager eke e lashkaruge commander kan huri tera sa daharuge usama ibn zaid radiyallahu anhu ingeda alona mitaga wagadakani muhammad ibn al-fatih mi iragum fashagen go sindu karahya hamyan islam dienuge e dida hifagen hanguram veri lashkarutawge ekuwei lashkarutawge commander general kam gori ashara haruge zuwaneke komato e zuwanunge zimma miedo alon wenna mi fennani miedo zuwanunne bonefina angen kujjakavre e firen kujjavejana mister kanu diguwana furin denne fada mi gahana ala affaga mi kike kamfet torfa ne fet torfa dengos emi hunge e angen kujjana vejjana angen wat avantakum beru firihen kujjana ma enage firihen kamun beru dengos zuwanun maguli aslu alonan hiwani miga alona amuko wagalatuko wahaka dakka mawdu mi fikuri hangura ingeta mige terenge baade wara boda ghairu muslimunge alonu dannawani hamala alonna mi zamanuga hamala annani hamekani misela mi kandibadi yakunne no ingeta eke taren emme bodo en hamala ki zuwanun halak kolluma deve hamalata eke tarega zuwanun nan amazu kuravigen wagutu israf kuruma zuwanun nan amazu kuravigen emiyun hiomagun ekkiba kuruma tayyaru kurifa hori namuna program ta miringe ta mige taren evves kamegga emi hiomagat dan ede zuwanaka hinga majomenne hagigatuga alona mitaga ali alwadan beenu zuwanun naki ilma fembuagen fawabai zuwanun naki masakketterikama hunaru verikamuge be ekamuk e furusattakun emihun ekkibako bandu kolla emihun nan e magun udakka den e faga alo emihun gataresfa bandefa mi gada kandegge teren elladum fada kameke mi geto mi komme daire ko visnadi kamuge avena sehme alo me dannoni shabab mi mawduwa ki alonu mi
ඕන 30 මිනිත් තරයක දක්කාගෙන් කොළුන් ලාංගෙ මවුදු එන්නොම්මිකි බෑ සුවාන් දෙකනේ ගත මිසාලක දෙමේ තී දාලු කම්පතුග මුදිලා නේපතුගේ බොළවලා එහෙන් තන්තාව නටුවලා දැන් වැහක මිහෙන් බෝධියක වැහක මිහෙන් ඔලේ මී අහගේ තහසීබු කම අස්තුගමි දැන් අදි මිසාක යා දෙකොළ වහදක්කාම මේ වැහගේ හාද කටේ අස්තුග ආද බෝධා ඛියාල අස්ති හොනනි මෙයා රෙම ෆහොන් එක දුනියන් ගන්න ෆැෂන් තක වැහක ඒ මිහාගේ බුරුසූරන් ඒ මන්සර් තක නුෆඬක වඤ්ඤා එදෙන් බර කටු මිහක වියේ එම තහසීබු මී නම් මී බේනු කරන්නේ තහසීබේ එමි සුවාලගේ තහසීබ මීති වාණි කිනේ වෙකෝ බාද තහසීබ කියස් මීගම අස්ලු අලොන ෆා කොල්ලම් බේනු එක්කමකි නමූනා දෙක්කු නේද ಜುವಾನುನ್ನ ಅಳೋನ್ಮೆ ನೆರೆ ಮೀ ದಕ್ಕ ನಮೂನಾಯಕಿ ರಂಗಳು ನಮೂನಾಯಕ ಬಾಂಜೆ ಮುಳಿ ಉಮ್ಮರು ಕುಳಿವರ ಮಜಲ ಮೀ ಕೇಕತ ದನ್ನಾನೆ ಏನಾಯಕಿ ಎಫೆಸ್ ಬೇಣುಮೆನ್ ನೆಮ್ಮೆ ಕೊತುಗಳು ಸಿಫ ಕುರಾನ್ ಇನ್ಸಾನ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಉಫೆದ್ದವಿ ಬೇಣು ನೆಗ್ಗುತುಗೆ ನೂನೆ ಕೀರಿತ ಕುರಾನ್ ವನಿ ಅಂಗಾಫ ಇನ್ಸಾನ ಉಫೆದ್ದೆವುನಿ ಬೇಕಾರು ಗೊತುಗೆ ನೂನೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಅಂಗಾಫ ಉಡುತಕ ಬಿಮ್ಮೆಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಉಫೆದ್ದವಿ ಹಿಕ್ಮತ್ ತೆರಿಕಮಾಯಕು එකමක ඒ ඉන්සානායෙන් මි දක්කා නමූනායකි බේක් උමුරු බේකාරු කුරමුන්දා කොම්මස් දැන් ෆන්නානු කියා පරිදි නම කීවනේ මොනේ ඒක තෙරේක මුලි උමුරු කුලිවරුග එව්වස් කාල දිරියොළුමෙ එව්වස් කාල මි අමිල්ල ෆෑමච්ච තෙදුමෙ නේ සුවා තෙදුවේ ෆනුවා සුවානෙන් දක්කා එනායකි අහරුගේ කොම්මස් ගාමෙක් මි ශක්සියත කමන් හදාප නගම් විදෙන් එනාගේ කම්පතුක මුදිවස් ලාෆ උන්නානේ එන bay far horedana ejjinsu gulun hinga mi vesevada mi kalon mennan ama mama fans ajja munda mi aharuge zuwana eneki kommes kulabaka mamola football kule mi ka svedana nota ena vedana enun adivesama takun uje hinkame kurami ka eggudaga singeto alon mita me dannani ki islam deenaki bandu efawa deenaka vegen islam deenuga zuwanun hinhama jehene evs kamen neddinake ei alon me zuwanun medu mi hiwa himunge beje e hitak එක්කිබා වා වර්ග රංගල නමූනා එද්දක් එංගත ෆුත්තමකම අලෝන මිත ඉෂාරා කොල්ලන් කීරිති මන් නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ කීබාගා වා එරීති නමූනා සුවානුන් නම් මිය දලන මෙන් එවජේ දක්කදෙන් ඒගේ තෙරේගා මිය දලන මෙන් නම් හීවගේ මිදන ඉස්ලාම් දින කෙවරන ආතෝසි දීනකේ එංගත ගින ෆාර ඉස්ලාම් දිනක වාහක දෙක විජ්ජනම වහම බුණානි ජමල් දුවන් දාෂේ ජෙස්සුම කන සමාසක නිකම් බලා මියදු දුනියේගේ ගාම්තවතරෙන් එමෙ අග්බඩේ කාරු හරි කොංගොම ගත එළොන කොම්මෙන් කාරු හරගේ ෆඛරු වෙරිවනි කියන එක මි එළොන මගේ ජුවානුන්න හීවනේ ඉස්ලාම් දිනුක වාහක දක්කා ෆියාමු ඒ දෙන් ජමලු ඒ සහරා ඒ දෙන් බොදුක ෆොතිබන්දගෙන් වල එකම ටීවී දාලවා නොත ඉෂාරේ කුරා ගාම්තෝගේ මියදු දුනියේගේ අග්බඩේ කාරුත වෙසුරි ಇಂಗೆ ತಹಮಿ ಜುವಾನುನ್ನ ವರಬಡ ಮಗುವಳಿ ಎಮಿ ಹುನ್ನ ವರಬಡ ಒಳುವಾದ ಮುಗತೆರ ಹಾಕಿಗೆ ಒಳುವಾದ ಮುಳಿ ಉಮರು ಎಕುದೆ ಮಿಹದ ಕೊರನಿ ಹಗೀಗತುಂ ಬೇರುಗ ಫೆಶಿಗಂದನಿ ಕಾರ್ಟೂನು ತುತ್ತು ಹಯ ಎ ಕಾರ್ಟೂನಕ್ಕೆ ಸಿಯಾದಿ ದುನಿಯೆ ಮಿಹಗಾಗ ಜಾಫಿಯ ಫೆನ್ನಡಿ ತಾರಿ ඒක හේනවා තදෙවාහන හැම මෙකුජා හේවනේ මියගග ජෙහුමකි එයි එනෙන් ලිබේ ප්‍රෙෂර් නොත හිංගම ජෙහුමක්කම තරි බුරන් දෙන තරි හොදන් උලේනේ මියා මිගත සුවන් බොඩුව ගන්නනි දෙන් එන වදමුන්දනි සීරීස් ත නොත ෆිල්ම් තාලන වරගෙන මි මගාම්තෝග මිග වාහක දකවන්නන ගින ෆිල්ම් තාග හුන්නානි මිවෙනි මියකු මරාදුමුගේ වාහක මි ජලු ෆලාදුමුගේ වාහක නොහග්ගු ලෝබි වෙරියෙක් ගාක මි සුවනුගේ නමූනා කේකම් ගලන මෙදන්නවනි බලමා හිඟා इस्लाम दीन की नादाव जीव दीन के माँ का धक्का मुंदारुगा कीरित कुरान अल्लाह ताला अंगानी उड़ुतका बिंग हेदे दोगा अल्लाह ताला मस्सर तोगे अदद मंथ्स लवानी 12 मंथ्स से 12 मस्सर मैं तो जुआन करेगा ए 12 मस्सर के वाग कुरान अल्लाह ताला अंगवा फे बोते बुने मैं हारवन एनंगीवानी यूरोपियन नो तो हुलंगु के तहजीब ने मी 12 मस्सर जनवरी फरवरी मार्च के हम यति आस के मुफे दिफे कम के नूने 12 मस्सरु मेति इस्लाम दीनुगा उडुतका बिंगु वेदेतो अल्लाह ताला लव्वा बलमगे 12 मस्सरु मी बलनी लूना कलंड मु हंदब बलागे इंगे हंदुमहु मियदु प्रेग्नेंसी गुलिफावनी बोड एमे क्यूरेट को बेलनी हंदुमहुगे हफ्ता तकुम बलागे कम साइंस वरिन एबा मी हेकिदे बलम हेंगा मियदु हिसाबगे इल्मन एमे कुरियारागे आसने या नुला नूले अकुरकिस 0 मी सिफरकी मुस्लिम उफेद ईजाद एक कुरिंग रोमन लेटर्स नंबर जहारुगा सिफर नींद 0 नींद हमें दिहेल लिये में जना एमन जन x हमें जना एल मिलियन लिये में जना बोडो बोडो अदते लियोनुंगा सेमोंड वसने गति किया नींगोस मी अने
mi alonu me daganna mane hama practical em misal engeta zuanun nan alonu me misal dakkan waake dakkare onnan islam dinga na tawsib dinenne islam muslimun ule tandanna ha na tawsib tanen nekkama ve muslimun ge ufeddun te ki koba kam zuanun nan nege hemi mugas aslu zuanun mitibi warabboda molumek getere engeta almen nafene to misalaka tidalan ke primary hisabuga kudin football kulen tibe nege dhamma namaz pura gadi dantaw den evvere borti vejjiya futsal dantaw hama namaz kuramunne bayak midene namaz kuramunne mihunaka bewas kamanno eki mi muslimu namaz kunes muslimu ekam mihunaka ha bewas kamanno hama mi danden horadane miskita jen im befes emihun hama emihunge no tadi coffee shop taka tanna miskita ka jege bore engeta bangi gom dana ama emihunaka bewas kamanno etta alon suwada ki man befa ki har zimatuna ginchen kom migama mi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummat adwa fa irshad tawtaraga himene ufamma komme kujako sufam wegen annani islam dinuga matige alon men e hadis rajyaga medone fituratuga matige aslu ege rangalu sahamanik islam dinuga matige ei ekan ingigen dani fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi komme kujako sufam wegen annani islam dinuga matige den enage mama fan ena yahudiyaka vesadina swara nasraniyaka vesadani ege mige muradake aslu komme miyege hitugaves fitri gotun ekkawanta ilahu gabul kuruma tobi gotun enage hituga ebave ena ufeddi maqsade waane kan komme zuwana kus hagigatuga hoda mundani jawabe e jawabaki islam dinu go jawabe komme zuwana ves beenum wani enage olumbolum gandu taktere nukumna komme zuwana kus beenum wani hamaje dirulume ekam ekantatte ki timamen maadiyatu geteren tima libe wazifa ya gulu agen tima ala heduma tayya gulu age nota tima mi kike bunani boduga lafuna jella tima e darajja la fa hevila fa nukunna nukutuma gulu gen libe taraggiya nama alon mage zuwanu tibeni tibuna hingama jemetere ekam hingama jehum alon me kiyane kiketu hingama jehum ga kengeto lodun manzara fenone mes lohama jewa kenon ginan kiyane hingama jewa kamfatan echen adone mes kamfen hama jewa kenon ken hingama jewa hingama jehum wani hame kan Allah zikr kurumga Allah taala wahi kuran ala bi dhikrillah tatma'innul qulub Allah subhanahu wa taala handuma kurumu menuwi hittakan hama jehum nuwe yatuge maane ki emmema ei alon men zuwanu na bengwe message ki ingeda almen baragina abfene geto hama almen ge zuwanu hama dina shogeren anna manzar sa baragina abfen enget den miga komesaraka visnalanje tangulaki almen terege ebole geto dini goton tafatu fikurta ema almen kinetto almen ge saga dina shawgerefa amazu bahatnam bi kinetto ege emme rangalu ahake manhaju misaga miya hunnam vejjiya kinetto almen daturu koran aslu wara rangalu suwadenge to miya almen ge tere tafatu fikurtange bade mige kurin siyasi goton label kofa jamaatan narami hunne kiyamundi miyadu alon men ege hagigen igen dani zuwanunna dakkanje rangalu magun udekkunima e zuwanun heomagan asa magun kasadagen da isa heme miyadu alona mi program teren tisuwaluge jawabga dannawadam benoni e lobweti zuwanunne mi waguttoge beenun hifumattaka tiya zuwanna beenumwa ilmi kanduga masakke kuramundare fatamundare ilmu hodan jeba evves mihaku ತಾಲೀಮು ಉಂಗನುಮ ಇಲ್ಮು ಹೋದುಮ ಹುರಸ್ ಅಳಾನಮ ಕಿಯಮು ಮನಾ ಕುರಾನಮ ನುವತ ವಕಿ ಶೇಹಕು ಗೋಸ್ಕೊಫ ನುವತ ವಕಿ ಬಯಗೆ ಕಾರಿನ್ ಕಿಯವ ನುವನೆ ಬುನಾನಮ ಈಸಬು ಫರಂ ವಿಸ್ನಂಜೆ ಬೆಂಗೆಂದು ಮಿ ಗಿನ ತಿ ವಿದಾಳವ ಮಗುಂ ಕಸಾದ ಫರಿ ಫಿಕುರುತವಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫರ್ತಮ ಗೋಯ್ಯಕೆ ಎಮ್ಮೆನ್ನ ಗುಳುಂ ಕಂಡಾದಾಶ ತಿಮನ್ನ ಮೆನ್ನು ಹಮ ಗೊತ್ತಾರೆ ಹೊತ್ತು ಹಿಂಗೆ ತೋ ಮಿ ಎ ನೂಂ ವಿಸ್ನುನ್ ತೋಗವೆಸ್ ದೀನಿ ವಾಹಕೆ ನುವತ ಅಳನುಮಿ ದಕ್ಕಮುಂದನಿ ಮಿತಾಗ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ನಮೂನಾಯ ashabe kadunge namuna migen evves waake ekudinna ngadu nuive isawga betibbu hama eges maksada ke hemme alona dannawani alona men gatuge me do asilen e botte adikamuge magan annan furusate bote mobile phone taka social media ga ves islam dinuge malumat e bote beenum waraka libe medo alona menna shehunna phone ungula fawaaka dekkuma ilmi fotta download kogen kiuma ilmi forum taka live program taka me hore amagen e bote hemmima warabdu zimmen ebe tima aslu hagegatuga lo maralen hore waki gotaka follow kurun nota hin waki magegga bailumen neti hingamun diumen non tabawumaki ei islam dinaki e diinuge alikam duwaluge alikama reganuge
andirikam ves duwa duha fada e faalu kam bodu gotege enge fada magen islam dinake olena nulena goten enge hadana gon nengegen olumaki islam dinogo ekkamenno shalomay bore bay zuwan gata me baddele wahada kam dakam buni febore den warak gina anhen biyana da kanta kore fewani den ehem bima den kine hadani ane kiya kumasaraka mayus hami honnani ekya ummidu ehabur ummide libi fen nure ema sheyage nasete gobato wahaki mikamugo ada warak gina zuwanun hama amilliya ves buna munde timanna tauba wan ves me ladugane eta bævaru kuffa fekaragane femani Allah subhanahu wa ta'ala timannage faafata fusawane baaye mifadan wahanka dakamu dakome zuwana kesnannawale menwani Allah subhanahu wa ta'ala ge rahmet tanavas vegembe ekalange rahmatun mayus nuwashe tawbave islahve deenan awma furusate bote adi tima tawbave islahve janama timaya hiyoma Allah ta'ala dakkawa adi timaki hiyom mihekam galavane evves mihaki ei Allah ta'ala ge rahmatun berufa mihennu adi mi mayavegemwa islam denuge hidayat dekkewmaki Allah ta'ala alonmenna lobi odigemwa kamge warabodu alamate emama huriha zuwanunna salonu dannawadam benoni furusate bote tawba wan doru wani huluife Allah ta'ala ki ogamanta ilahe faafa fussama ilahe faafa kurumaki insana ge tobiyat ekkamuga wihindu tawba umge magu Allah ta'ala ni lawafe emma adam alayhi salam Allah ta'ala nahi kurevi magun hinge wunu hinduga muli insaniyatan huri rahmatege gotuga tauba avumuge magu Allah ta'ala daskot devi adi adam alayhi salam kalimatake munganna devi e kalimatoge maana gawani e mi aluge veraska aluge nafsa aniyavere jame adi iba ilaha ala faafussawa tauba nudawafina hiyoma gudakkane faratan nuwe rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ayat tuka Allah ta'ala miyangawani tawbawe mi Allah ge magan emburi awma komme miyaka singate muli insaniyat Allah ta'ala ekan labma fawagoi hemima mayus nuwashe emburi annashe alona mitaga dannawada menwani zuwanunna masakke terikam daskuruma ilmu ungenuma deenuge mawga sabituma hiyokantata amuruko munkarat nahi kuraba ekabuma alon mange muttamaga miedu hingamunda munkaratan huttumge barusati zuwanunge mati ingedu e zuwanun hiyomaga sabitu ejena mai munkaratage alonange muttamaga nuhingan shati dalwani kitamme gina faafe kore huttas kitamme nubakon ole huttas eki mayus wanje kam nunati dalwani kitamme gina faafe kore huttas adi timaya kitamme bodeti faafata karagani huttas ei mayuswan nuata timayan Allah ta'ala faafa nuwussawane kaman hiko faafage mawga demihurman sababenno Allah ta'ala faafa fussawa devaida ekalange nufussawa faafe nuwe ehmema tawbave hiyomaga ruju avun ei komme zuwana kamemma ki hama be zuwanun waki faafata oge wahakes bunamunde alon danna tima korefri faafata eke tafsil takay ko cumen neti ingeto mi islam dinaki yahudiyata nasraniyat fada dinennu ehmema shehge kare gos e shehuge barakatun baraken hodani kinum mi emen tima korefri faafata kiyaf e shehu timanne faafusa de ehm bunun ei ehendin tawga ekkam ganas timaya timage veras kadange demeduga evves hurahennuwe hem vima ama tima amilla kuttamme timage veri ila dannavam vi be zuwanum bunamunde timanne ne badu akhlage amal tawtare eveni meni kame hingi je timana laduweti ve Allah taala kuttamme dua kura kamalon dannavam benwani Allah taala denawdigem walonu men riya dual kura huri hamal hem vima e laduweti kama ekuga vestimage faafen hitamako Allah ta'ala ge magan emburi rujuave faafusange de dua quranama Allah ta'ala ke gina faafu fussawa tauba lavwa ilahun kamga quran gawani angafa alon mennan e fursatu e boyin Allah ta'ala lavwaf ade shukran jazakallah khairan ash-shaykh Hasan Musa Fikri ade alon ge dua ki heyo bas adwa ade yogatan amal kurabe kamga Allah subhanahu wa ta'ala lebon ade mere kuri medi 29 minute misil sirage ekavesano program inshallah men haftage buda duhagere dihagar tiriyoga anekasti befunna misil silaga mulin a program akanga boddokul umiduga wakiwelanan hore bana ro shukriya jazakumullah khairan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh
29 මිනිත්